Maupay po nga good morning, haiyong nga tanan mga kabugtuan ko didakan Kristo. Yan nga adlaw, iton aton ebanghelyo, mahiunong hiton pagkatawo ni Juan Bautista. Didahan aton ebanghelyo, gintagan kita, hinbugos nga istorya, tikang hanpag-anakan kan San Juan, nga daan pagturia haiya as part of Jewish culture, ngan paghatag haiya hingaran. Asya ini iton cover, iton bugos nga istorya, han aton ebanghelyo nga ginbasa. Karuyag kumaghatag hinduha nga puntos para hiton aton pamalandong nga kinuha didahan aton ebanghelyo. Siyahan is God's faithfulness and mercy. Ang Dios maluluyon ngan matinumanon. Ang pag-anak ni Isabel, bisan kun lagas na hiya ug bawas, asya ang nagwara han kaarawdan nira ngan han iya asawa. Kay para hiton culture, hiton mga Jew, kun waray nimo anak, kun bawas ka, iton karuyag signon, waray katagi hin grasya han Dios. Waray katagi hin blessing san Dios. Salitan pag-anak kan Juan, pagpahinumdum ini kung gaano iton Dios ka matinumanon, gaano iton Dios ka maluluyon, han iya mga saad. Dirila para kan Isabel, ngan kan Zacarias, kundi para liwat haaton nga tanan. Darahiton ka maluluyon, ngan ka matinumanon iton Dios, ginpadara niya hi Juan, para mag-andam han pag-abot, han aton manunubos, an magtaralwas naton ni Hesukristo. Salit kun maluluyon iton Dios, kun faithful iton Dios sa aton, kun buutan iton Dios sa aton despite iton aton pakakasala. Sana kita daman maging faithful kita, maging matinumanon kita, maging buutan kita iton Dios. Kasi parang makaarawod kan Lord, nga buutan hiya og faithful hiya aton, and yet hikita permi-permi na nga ni kita nakakasala, paulit-ulit, di na nga ni kita nahibabaruhin. Pagpapasalamat naman lahaiya, iton mga grasya nga iya ginahatag aton, di na nga ni kita nagbabag-o, di pa kita nahibabaruhin pagsisingba, pero iton Dios, padayon niya nagiging faithful haaton mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Sana this coming 2026, iban-ibanan na naton iton diri mag-upay nga mga gawi. Sana dugang-dugangan naton iton aton pagiging buutan. Buutan iton Dios, buutan iton aton igkasitawo, ngan paging buutan iton aton mga tagsa-tagsa nga mga kalugaringon. Again, kay iton Dios, padayon nga nagiging matinumanon ug maluluyon haaton despite iton aton kahuhulog or diri pagiging faithful haiya. God's faithfulness and mercy. Ikaduha is the importance of giving names. Didahan aton ebanghelyo, binati kita nga ginyangaranan an anak ni Isabel nga ni Zacarias hin Zacarias. Kay sugad ko na hiton nababatasan, nga iton igngangaran hiton bata, kung ano iton ngaran, hiton amay. Siguro part ini, hiton Jewish culture. Pero, ginyak na ni Isabel, nga diri Zacarias, ang igngangaran han bata, kundi Juan. Ngan gin-confirm ini ni Zacarias, nga iton igngangaran hiton bata, hi Juan. Diri hi Zacarias. Iton ngaran niya Juan, tikang ito nin Hebrew nga word, nga Yehohanan. Yehohanan. Nga iton karayag signon, God is gracious, or God has shown favor. Pagpasabot ini, nga ini nga bata hi Juan, regalo, dako nga regalo, grasya ug bendisyon, kan Zacarias, nga hinkan Isabel. Maupay, ang ngaran ni Juan, pagpasabot ini, nga regalo hiya, han iya mga kag-anak, tikang han Dios. Ambot ko ni kita, mag-aram kita hiton history, o hiton mga meaning, hiton aton mga ngaran.
Usa ito nakaka-excite ha ako niya experience, labi na din niya parokya as my first parish na assignment, nagbubunyag ako. Iton kun ano iton usa nga nakaka-excite ha akon kun ano iton igngangaran iton mga kag-anak, iton era mga bata, iton era mga anak. Dida kasi ako nakakabatihin mga iba-iba nga klase nga mga ngaran. Madanay, mga ngaran niya, gintampuhan nanay ngan tatay. Diba? Kasweet. Iba naman, kinuha didahin mga idol o mga sikat nga mga tao, mga artista, sikat nga basketball player. Iba naman, di ko maintindihan kung di nira kuha ang mga ngaran. May dad to istoryahin o sa nga padi nga nagbunyag hiya. Ang nagbubunyag hiya, pinakianan padi. Ano't imoy nga ngaran hininga iyo anak? Siniring an nanay. Padre, Toyota. Kay ano Toyota? Padre ko no kay an iya magurang, Ford. Anyaran, no? Di ba? English. An iya naman sunod niya bugto, an erabot niya, era ate, anyaran, Mercedes. O, di ba? Asya padre ngayon, iyan in era bunso, Toyota. Sinaring naman ang padi. Hala, kaya siya tiyo karuyag ngaran, Toyota, ano tiyo karuyag nga igbubo ko hini? Gasolina kung diesel. O, istorya laddo. Again, sana maghihirot kita hin paghahatag hingaran iton aton mga anak pastilan iton mga nanay dinhi, mga tatay, tatagi namang gadla niyo hin maupay nga mga ngaran iton iyo mga anak pastilan. Kaluoyit niyo. Nauso pa naman niya na iton ginyangaranan naton hin mga sikat, ito niya mga pinagdudugtong, nauso niya na. Suga diton Katniel, o Jaden, o mga suga diton. Paghihinay ka mo hini nga mga pinagdudugtong, kay may dahadtugin bunyagan, again, another storya, may dahadtugin bunyagan nga, pagpakainahan padi, ano't iyo nga ngaran hini nga bata, sinaringan kag-anak padre, itanamon nga ngaran ko hini nga bata, pinagdugtong nga ngaran namon, nanakon bana, anak. Kaya ano't nyaran ni nga mag-asawa? Padre ko no, tatahin niya Jose. Nanay naman niya, ako, Maria. So, nyaran hiton amon anak, Jomar. Jose plus Maria, Jomar. O, di ba? Pero, paghihinay ka mo, kay may mga pinagdudugtong liwat nga, sugad hini anyaran, pagpakayan ng padi, ano't iyo nga ngaran hini nga bata? Padre, pinagdugtong ko na hini nga ngaran, namon niya hini arog. Saring naman ang padi. Kaya ano't ngaran ni mag-asawa? Saring naman ni Kuan, Padre, ako asawa ko, Charmaine. Ako naman, Padre, Roger. Tamon anak, Charger. Diba? Charmaine plus Roger, Charger. Diba? Again, please la po kung magngangaran ka mo, please la, pili igad niyohin maupay, ngan may meaning nga mga ngaran. Hanuna nga panahon, ang ginyangaran han mga taon, mga bata, nakabasihin piyesta han mga santos, kung san uiragin, anak. So, gadito nyaran niya Immaculada. O, kasi, ginanakiya ko nohan, December 8. May ngaran niya Candelaria, kay ginanakiyahan February. O, di ba? Nagmisa ako usang lugar din usang barangay, nga may niya anak, ini nga nasunduha amon din nga tricycle driver, may niya anak. Tapos, ini nga iya anak, para upo din permi pag nasundo iton padi. Pagpakayan ni ko niya anak, iday ano timngaran? Padre, ako kuno heart. Wow, ko pa timngaran, kay no heart timngaran? Padre, kay ginanak akuhan February 14, araw ng mga puso. Diba? Maupay. Itong Biblia, punuhin mga ngaran, mga tao nga mag-upay. May mga meaning. So, gaditong San Pedro. Si San Pedro, itong karegsigon is the rock. Si Abraham, itong karegsigon, itong iyangaran is Father of many nations. Nganda mo pa nga mga karakter itong Biblia, nga may mag-upay, nga may mga meaning,
hiton era mga ngaran, nakabase hiton era mission. To share, ti ako, iton akon gingaran ni is Antolin. Nganiton akon nickname is Anton. Han pagpakyan ako anak nanay kay ano nga asya ngaran, nasa ringan akon nanay kay han igaanak ko na ako, anakon birthday ko no, han ginanak ako, harani han kapiestahan ni Saint Anthony of Padua, asya nga Anton. O, di ba? May meaning. So again, mga kabugtuan itong challenge sa aton, paghatag hin importansya hiton aton, paghahatag hin ngaran. Our name holds our personal identity, our family history, and our culture. Si San Juan, naging kilala hiya nga santo, darahan iya pag-ukoy, han iya ngaran. Hikitadaman, we are called as Christians. Pag-ukyan nga ni naton iton kahulugan, hininga aton ngaran, paging Kristiyano, magiging mag-upay kita, haatubangan hiton Dios. Amen.